O kuba slabdia kormo slabdia. O twi phai harai pek nangwi yakungo ba sulai ma tongkha. Khe kosto kosto khe twi khogwi ma tongo kormo. Sadi suru twiya, watwi ma manjagwi drum thaijak twi waisano kupulung paya paya khe lama bothok hem tongo tabuk. Bwswk kosto nadi. Waisano kwlai rikhe pheler ta dam khe waisano drum phatikha. E mane simi bal riwi sadi si hung riya. Thaijak twijak lengdiya de. Pene pene wai tongo, photo bwjakna bagwi ma phaikha oro. Ikon hari bwswk naithothok wng tongkha oro, ang ta photo bwjakgani oro. Omo nugwi ang pura naithokjagwi photo bwjagwi ma paikha oro. Bwswk kosto kosto kai yang twi phari. Yang twi kwtwi tongo. Current nangan. Nangthung. Nwng kosto kosto khai sa bala sa. Bwswk khe kosto kosto khe twi khogwi ma tongo kormo. Sadi suru twiya, watwi ma manjagwi drum thaijak twi waisano kupulung paya paya khe lama bothok hem tongo tabuk. Bwswk kosto nadi. Waisano kwlai rikhe pheler ta dam khe waisano drum phatikha. Watwi bo pene pene phai tongo, phaina khe phaiya kwbang. Watwi bwkhwrwi rio twi khe selema singcha wngo na. Yang bini bwsajwk khe khat tangkha watwi manjagwi manjagwi. Bini ama khe twi khogwi khogwi lengwi tongkha. Paran bumung khe Laldenga. Paran bumung? Omo de? Paran bumung tamo sigomo? Eram Palia. Eram Palia para o twi khokpaio. Tamsa korma sari suru twi asano. Ha? Tam sari turiya. No koso watwi wa hi thakjak. Hingke no watwi phainai hinte saimaya de. Aya, hingke watwi sek sek. Cricket ball thwnglai tongwi watwi manjak lai, manjak lai. Ayang kheno hari paya, paya khe twi khoi. Lengdiya de korma twi drum thaijak twijak. Lengdiya de. Sek sek no thwnglaio, omo taisi ni thwnglai tonglaimani. Dibor ni simi tabuk bo se thwngma paya ko 5ta baji tongkha. Ayang khe bol kwmalai naitulai tongo motor ukologo. Man phaigana. Tang ma sadi hungri asa. Mane simi bal riwi sadi si hungri ya, bono hana hari. Ori mano phai gai ko. Ori phai khe kormano sla ori kena. Kormano sla ori kena. Iko khumpa bar tongmai khoro. O kuba slabdia kormano slabdia. Pura yakung metrang matrang bai kha pandi rwna ui harpe rwna ui o kormo khe sui tong kha oro. Yakung sugana pura harpe nang tong bai watwi phainang phainang. Se. O twi phai harai pek nangwi yakungo ba sulai ma tongkha. Hor wngkha tabuk hwnkhe nok kwtal nokbar simna bagwi mwtai rwo ta, hwnkhe lighting rok no hari pura sajokjak pura nok naithok khe. Pura kwchal tongtwtwi zoom khe tongkha tang.